الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر Aidil Adha, Hari Raya Taubat. Alhamdulillah. Jadi di kesempatan ini saya mewakili pihak pengusaha masjid dan juga ahli kuasa masjid Arafah di Kota. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillah. Buka muka je dia.